Witajcie! Dzisiaj chcę Wam pokazać proste i szybkie w tworzeniu kwiaty. Do malowania używam fioletowego, niebieskiego i białego paint żelu zmieszanego z odrobiną hybrydy. Maluję pędzelkiem do techniki żostowo. Maluję kółeczko kolorem fioletowym. Następnie niebieskim obramowuję fiolet. Pamiętajcie, że na tym etapie nie utwardzamy tipsa. Nabieram troszkę bieli na bok pędzelka i przystępuję do malowania płatków. Przy każdym kolejnym płatku ponownie nabieram troszkę bieli na pędzelek. Do tego typu zdobienia możecie użyć również tylko lakierów hybrydowych. Efekt końcowy będzie wtedy bardziej delikatny. Po namalowaniu wszystkich płatków dopiero utwardzamy tipsa. Na koniec maluję białym kolorem obrys płatków oraz środek kwiatu. Jeśli zdobienie przypadło Wam do gustu, to będzie mi bardzo miło, jeśli pozostawicie po sobie ślad. Do zobaczenia!